vim nyiaj dollar nce siab siab thiaj li tso poj niam tham Hmoob Mes Kas. Txog thaum kawg lub neej thiaj li puas tag na. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv ho muaj sij hawm caij nyoog, kuv yuav los tham dab neeg neej neeg nyob rau saum huab saum cua no. Es kuv thov nej txhua leej txhua tus nej ho los koom nrog kuv mloog thiab. Zaj ntawm no nws kuj hais tias muaj ib khub niam txiv, lub sij hawm uas nkawd kawm tag mos xya, mas ob niam txiv ntawm no nkawd yeej yog nkauj yog nraug ib txhis tau tsib rau lub xyoo no na. Ces thaum nkawd kawm tag mos xya, ces tus tub ntawd nws yuav tuaj nqis tuaj mus kawm ntawv nyob rau nram mab ha lais. Tab sis mas nws ho ntshai ntshai ib tsam nws tus hluas nkauj mus yuav txiv nawb. Ces nws thiaj li tau txiav txim siab yuav nws tus hluas nkauj ntawd los ua poj niam. Thaum no nws yuav tau nws tus hluas nkauj ntawd los ua poj niam ces nws yuav tuaj mus kawm. Ces tej laus lawm nws niam nws txiv hais rau nws hais tias, me tub, koj yuav nyab ces koj niam thiab koj txiv wb twb nta poj niam rau koj tag nyiaj ntau ntau lawm. Yog koj yuav mus kawm ces ntshe wb yuav pab tsis tau koj lawm, es koj txhob mus kawm. Ces nws niam thiab nws txiv yeej hais li no rau nws na. Tab sis mas yog ib tug neeg mob hlob yam twg los xav kom yus tau. Ces nws thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, tsis tau li na niam na, txiv, kuv hais rau neb, kuv tus poj niam los kuv ntshaw npaum ntawd, kuv txoj kev kawm los kuv ntshaw npaum ntawd. Tej zaum kuv yeej yuav mus kawm, es cia kuv twb yuav tau nej tus nyab no lawm ces kuv yuav coj nws nrog kuv mus es wb mam li pais nyob nram Vias nrad. Vim nyob rau nram Vias ces nws yog hauv nroog loj ces nws muaj chaw ua zog ntau ntau yam. Es koj tus nyab no mam li mus ua zog ho kuv mus kawm, los wb lam nyob lam noj lam siv li ntawd. Es yog kuv niam thiab kuv txiv neb ho npaj tau me ntsis los neb ho xa tuaj pab, neb ho npaj tsis tau los kav liam puam chawj wb lam nyob lam siv, khwv hnub noj hnub tau li cas los lam siv na. Ces thaum no tus tub ntawd nws thiaj li hais li no rau nws niam thiab nws txiv. Ces nkawd kuj hais tsis tau nws ces nkawd thiaj ua ib siab tso nws tuaj mus kawm ntawv nyob rau nram Vias na. Ces thaum nkawd ob niam txiv ntawd tuaj mus txog nram Vias, nkawd kuj tuaj mus xauj tau ib lub nyuag hoob rau nkawd nyob, thiab nkawd kuj mus nrhiav tau ib qho niag tab laj rau tus niam nyob na. Ces tus niam ntawd mus nyob nrog lawv muag zaub muag mov na thaum xub na. Muag zaub muag mov ces ib hlis no yog 1 lab 5. Ces nkawd twb xauj tsev yog 9 xees rau 1 lab ntawd thiab ces tshuav li 5 xees coj los siv xwb. Mas yeej hais kiag hais tias txom nyem tshaj plaws li, mus nyob hauv nroog loj ces txom nyem tiag tiag li. Ces mus nrog lawv nyob muag zaub muag mov, tej hnub muag tag ces tsis tau nqa los noj tom tsev ces kuj yuav los noj. Ho tej hnub kuj muag zaub muag mov yog seem ces tus niam mej qhab ntawd kuj ntim kiag tau ib qho rau nws nqa los rau nws tus txiv nkawd ob leeg noj tom tsev thiab. Ces hais txog kam siv nyiaj ces txom nyem tshaj plaws li, tsis pom qab yuav ua li cas li na. Ces thaum no tus txiv ntawd thiaj li hais rau tus niam hais tias, Ab, koj niam, cas wb yuav txom nyem tag npaum li no? Wb ob leeg ho tuaj nyob nram no thiab, niam thiab txiv lawv los xa tsis tau ib qho nyiaj tuaj rau wb siv li ces cia ua li no, koj ho sim mus tso duab seb Hmoob puas nyiam koj, yog hais tias Hmoob nyiam koj no ces nyiaj dollar los nce siab siab lawm thiab. Yog li ntawd, yog hais tias koj kam no ces koj tham Hmoob Mes Kas es koj ho mus ua hauj lwm nrog lawv muag zaub muag mov thiab ho tham Hmoob Mes Kas pab. Ces thaum no tus niam thiaj hais tias, Ua li ntawd los tau mas, tsuav koj kam kuv tham ces tham xwb tiag. Tham es tham Hmoob Mes Kas los pab es wb thiaj tsis txom txom nyem no na. Ces ob tug me ntawd sib tham li no ces thiaj tseem muab tus niam teej tua zoo zoo nkauj na. Tus niam mas kuj yog ib tug neeg uas zoo zoo nkauj dawb paug thiab. Ces thiaj muab teej tua tso duab ces thaum no Hmoob Mes Kas pom ces lawv nyiam tas zog ces kuv ntsib ib tug Hmoob Mes Kas ntawd nws kuj yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj thiab. Ces nws thiaj li hu los tham tus tub ntawd tus poj niam na. Thaum no hu los tham kiag xwb tus tub ntawd tus poj niam, nws kuj hais tias nws tseem yog ib tug hluas nkauj xwb, thiab nws kuj piav txog nws lub neej kev txom nyem tag nrho ib puas tsav yam rau tus Hmoob Mes Kas ntawd. Ces thiaj ua rau tus Hmoob Mes Kas ntawd hlub hlub nws tas zog ces Hmoob Mes Kas thiaj li xa nyiaj los rau nws siv na. Ces tom qab Hmoob Mes Kas xa nyiaj los rau nws siv tag ces tus Hmoob Mes Kas ntawd yeej hais rau nws kiag hais tias, me nab, koj tsis txhob mus ua zog lawm nawb, txhob mus ua zog lawm es koj kav tsij nyob hauv tsev, es tsuas yog kuv hu rau koj thaum twg es ntsib koj thaum ntawd xwb kuv mam li hlub koj, kuv mam li xa nyiaj los rau koj siv, koj tsis txhob mus ua lawm zog, mus nqa zaub nqa mov rau neeg noj li ntawd lawm. Es kuv tsis pub koj pais, kuv nyiam nyiam koj thiab kuv hlub hlub koj ces kuv mam li xa nyiaj los rau koj siv xwb. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas hais li no ces nws zoo zoo siab tas zog ces nws thiaj hais rau nws tus txiv hais tias, koj txiv, no zoo siab tshaj plaws li os, koj cia kuv tham Hmoob Mes Kas ces txij hnub no lawm tod wb yuav tsis txom nyem lawm. Es Hmoob Mes Kas twb xa nyiaj los rau kuv thiab nws twb hais tias ib lub hlis no nws mam li muab nyiaj li 200 300 los ces wb lam nyob lam noj li no. Yav tag dhau los wb tseem laib me tshaj no wb twb lam nyob lam noj, es kuv tsis pais lawm. Ces tam sim no nws thiaj li tsis mus ua hauj lwm los yog mus nyob tim lawv lub hab tid lawm na. Nws thiaj li los nyob hauv tsev txhua txhua hnub noj mov tag nrho, ntsis plaub hau dub lug teej tuas zoo zoo nkauj nyob seb tus Hmoob Mes Kas puas hu xov tooj los rau nws xwb. Ces nws yeej ua li ntawd ces ob tug niag nws yeej sib tham muaj muaj siab tas zog li lawm lawm. Ces Hmoob Mes Kas ntawd nws kuj xa nyiaj los rau nkawd ob niam txiv ntawd mas yeej tsis yog tsawg li lawm thiab, yeej xa los coom kuaj hais tias nkawd ces tsis muaj tsheb cav caij los nkawd yeej yuav tau tsheb cav caij thiab yuav tau saw kub tej ntawd coj tag nrho li lawm na. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas ntawd nws nkawd sib tham tau kiag li ib lub xyoos ntawd kiag xwb, tus Hmoob Mes Kas thiaj li hais tias, cas wb niam cav hais zoo ua luaj li, ib leeg nyob ib sab ntuj xwb los txoj kev hlub mas niam loj li loj xwb. Es zoo li kuv ces niam nco nco koj tso tsis tau koj tseg li. Es kuv yuav khiav ntaub khiav ntawv kuv yuav los saib koj, yog hais tias kuv nyiam koj no ces kuv yuav los yuav koj na. Ces thaum no nws yeej muaj txiv lawm thiab tab sis mas nws yeej tsis qhia tus Hmoob Mes Kas ntawd li, nws kuj tseem hais tias, ua li los mas kuv los nco thiab nyiam koj tag npaum no ces koj kav tsij los kiag, yog koj los kiag ces kuv yuav koj kiag xwb tiag. No ces thaum no Hmoob Mes Kas muaj muaj siab rau nws tas zog ces Hmoob Mes Kas thiaj hais rau nws hais tias, yog li ntawd kuv los es koj puas kam tuaj tos kuv nyob rau nram tshav nyab hoom na? No los tus nyab ntawd nws kuj hais tias, ua li mas koj los ces kuv mam li tuaj tos koj nrad thiab. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas ntawd nws thiaj li los na. Nws thiaj li los ces nkawd ob niam txiv ntawd nkawd thiaj li mus tos tus Hmoob Mes Kas ces thaum nkawd mus ces nkawd yeej sib tuav tswv yim hais tias yog nkawd mus ces nkawd hais tias nkawd yog nus muag xwb. Nkawd yog nus muag xwb es nkawd tuaj mus tos tus Hmoob Mes Kas ntawd. Thaum no nkawd mus txog pog tom tshav nyab hoom tus Hmoob Mes Kas los nres tod. Hmoob Mes Kas tawm plaws los hu kiag xov tooj pom nkawd xwb. Hmoob Mes Kas los pom tus nyab ntawd mas Hmoob Mes Kas nyiam tas zog ces Hmoob Mes Kas pom kiag xwb ces Hmoob Mes Kas yeej khawm nkaus hais tias, nab, kuv nco koj dhau li os me hav nim. Ces khawm kiag nwj los nwj hnia los hnia rau tus tub ntawd saib li ntag. Ces tus tub ntawd kuj mob siab kawg nkaus li tab sis nws uv xwb nkaus na. Vim rau qhov yog hais tias nws tsis uv ces nws tseem hais li cas thiab ces yuav xiam thaj, ces lawv yuav paub hais tias nws tus poj niam muaj txiv. Ces tus Hmoob Mes Kas ntawd kuj hais tias es tus ntawd yog leej twg no los tus nyab ntawd kuj hais tias tus ntawd nws yog kuv ib tug nus xwb os. No ces nkawd lawv kuj sib yaum hais tias pais noj mov no na. Lawv Hmoob Mes Kas los txog lawm ces pais noj ib qho su tso es lawv mam li pais nrhiav chaw nyob rau tus Hmoob Mes Kas ntawd. Ces thaum no tus txiv uas yog tus tub ntawd nws kuj maj mam lawv ob niag qab, ces ob niag yeej sib qais sib nwj sib hnia tuav tes rawv ua nkawd ntej. Ces nws kuj txaj txaj muag ntsia nkawd thiab nws kuj maj mam lawv nkawd qab ces nws txaj txaj muag ntsia nkawd. Ces tsis nco qab hlias ntawd xwb, nws los ntsia na has nws tseem mus ntsia tom tej, nws mam tig los ntsia nkawd cas tsis pom nkawd lawm. Kiag thaum ntawd xwb nws kuj nrhiav tag nrho tej chaw uas lawv yuav mus ncig ntawd los tsis pom nkawd li. Nws tus poj niam ces twb coj tus Hmoob Mes Kas ntawd pes nkaum lawm. Ces thaum no ua rau nws chim siab heev li, nws kuj muaj ib co kwv tij tuaj mus kawm ntawv nyob rau nrad thiab nws thiaj li tau hu kiag nws cov kwv tij ntawd lawv hais tias kom lawv cia li los nrog nws mus nrhiav txhua txhua lub npab phav seb puas pom nws tus poj niam thiab tus Hmoob ntawd mus pw los yog mus so. Ces lawv kuj mus nrhiav tag nrho cov npab phav nyob hauv Vias hauv los kuj tsis pom li thiab mas ua rau nws nyuaj nyuaj siab tas zog, nws ces quaj li quaj lawm xwb, ho nws cov kwv tij lawv ces tsuas yog hnyos li hnyos nws lawm xwb. Hu los rau niam tais yawm txiv lawv los lawv kuj hais tias peb tsuas qua peb tus ntxhais rau koj pem ua neej xwb, peb tsis tau kom koj coj mus khwv nyiaj tham Hmoob Mes Kas li koj. Tam sim no yog hais tias tsis pom nws lawm ces kav liam koj xwb lauj, vim rau qhov koj tsuas nrog koj es muab cia coj mus tham Hmoob Mes Kas, peb tsis tau qua koj mus coj nws mus khwv nyiaj ua lag luam. Los lawv tsis quav ntsej li thiab ces ob niag ntawd nkawd cia li, thaum nkawd khiav nkaum tag ces nkawd los nrhiav mov noj xwb, nkawd cia li nyiag kev los rau pob pem yav Xa Vam Xeev Khuam pem no lawm. Ces thaum no ua rau tus tub ntawd mas nws nrhiav nws tus poj niam ntawd tau ib lub as thiv nkaus nrhiav tsis pom. Ua rau nws mas noj tsis qab pw tsis tsaug zog mus kawm tsis laib ntawv li, tsuas yog hais tias nrog lub suab quaj thiab lub suab nyiav xwb nkaus. Ua rau nws tej me phooj ywg, nws tej me kwv tij uas lawv tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv ua ke nrad mas lawv yeej nrog nws nyuaj siab tag nrho li thiab noj los noj tsis qab nrog nws ib yam li ntawd li. Ho hais txog ntawm nws tus poj niam ces ntsib hluas nraug tshiab mas zoo zoo siab, ob tug ces sib nwj sib hnia sib khawm, mus pw rau lub tsev so no tag mus pw rau lub tsev so tod xwb mas zoo siab thiab yam sov siab tshaj plaws li. Thaum no nkawd thiaj li tau mus ua si yam txaus nkaus thaj tsam li yuav luag tau ib lub hlis ntawd na. Ces nws thiaj li coj kiag nws tus hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd los rau pem nws niam nws txiv. Thaum no coj los txog pem nws niam nws txiv ces nws mam li qhia rau tus Hmoob ntawd hais tias tus hnub i nrog tuaj tos ntawd yog nws tus txiv. Es tus Hmoob ntawd puas xu siab thiab puas xav li cas? Yog tus Hmoob ntawd tsis xu siab tsis xav li cas ces tej zaum nws yuav muab nws tus txiv ntawd nrauj, nws yuav los yuav tus Hmoob Mes Kas ntawd xwb, seb tus Hmoob Mes Kas ntawd puas yuav nws no na. Ces tus Hmoob Mes Kas ntawd kuj hais tias tsuas yog koj nrauj tau koj tus txiv ces kuv yuav koj xwb ntag, koj es zoo nkauj thiab ntxim hlub tag npaum li no, kuv yeej yuav koj no. Ces thaum Hmoob Mes Kas hais li no rau nws ces ua rau nws muaj muaj siab ces nws thiaj li coj nws tus Hmoob Mes Kas ntawd los mus saib nws niam nws txiv lawv tag nrho. Ces thaum no nws kuj hais rau nws txiv hais tias no nws tus txiv ntawd tej zaum nws yuav tsis yuav lawm, vim rau qhov hais tias nws yuav los nws mus ua tus txiv qhev, mus ua dag ua zog los yug tus txiv xwb, tus txiv twb khwv tsis tau ib qho nyiaj rau nws li. Nws tsis yuav nws tus txiv ntawd lawm, tej zaum nws yuav nrauj nws tus txiv ntawd. Yog hais tias niam thiab txiv lawv tsis pub nws nrauj ces nws tuag xwb ntag no. Ces thaum no leej yawm txiv ntawd thiaj li hu kiag rau tus vauv kom tus vauv cia los sai sai yuav los tham lus. Thaum tus vauv los txog ces lawv twb muab tus Hmoob Mes Kas ntawd pais zais lawm. Ces tus vauv ntawd kuj los hais rau nws tus poj niam uas yog tus nyab ntawd hais tias, koj niam, thov txim os, thov koj txhob khiav kuv, koj xav txog wb txoj kev zoo zoo yav tag dhau los thiab. Es txawm hais tias hnub no Hmoob Mes Kas los lawm los koj mus nrog Hmoob Mes Kas tau npaum no hnub kaum tawm hnub no los kuv yuav tsis xav li cas rau koj es tsuav koj rov qab los wb sib hlub li qub xwb. Ces thaum no tus nyab ntawd nws thiaj li teb kiag rau tus tub ntawd hais tias, tej zaum kuv yuav tsis yuav koj los koj txom txom nyem, kuv yuav koj los kuv ua koj qhev xwb, koj twb pub tsis tau ib qho dab tsi rau kuv, yuav tsis tau ib daim tshiab kuv hnav, yuav tsis tau ib pluag qab rau kuv noj. Hnub uas kuv yuav koj ces tsuas yog hais tias qhov kuv tau noj qab ces yog kuv mus ua zog es mus noj tim hab xwb, thiab txij thaum kuv los tham kuv tus Hmoob Mes Kas no ces nws thiaj li tau xa nyiaj los rau kuv yuav qab qab rau kuv noj thiab yuav zoo rau kuv hnav. Kuv tseem yuav rau koj tib si na. Es tej zaum kuv yuav tsis yuav koj lawm, koj kav tsij ua ib siab nawb mog. Tej no yog kuv yuav koj ces kuv xum tuag xwb. Ib tug neeg txom nyem npaum li koj, coj kuv mus nrog koj nyob los kuv mus tiv kev txom nyem xwb, kuv tiv tsis tau lawm. Vim kuv kheev tau zoo lawm ces yuav kom kuv mus nyob lub neej qub puag thaum ub thaum ub wb nyuam qhuav sib yuav, ces kuv mus nyob tsis tau lawm os, es kuv tsis yuav koj lawm. Ces thaum no tus nyab ntawd hais li no rau tus tub xwb ces tus tub ntawd nws kuj mus quaj thov pe kiag nws leej yawm txiv hais tias, kuv txiv, thov koj ntuas koj tus ntxhais rov qab nrog kuv mus, es txij hnub no lawm tod kuv mam li mus khwv es kuv yuav tsis cia nws khwv lawm. Kuv mam li mus khwv rau nws noj es kuv mam li hloov es kuv tsis ua li qub lawm. Ces thaum no tus leej yawm txiv ntawd thiaj li hais kiag rau tus vauv hais tias, me vauv na, hnub no kuv tus ntxhais tsis yuav koj lawm los kuv tsis pom qab yuam, vim rau qhov kuv tsuas yog qua rau koj mus ua lub neej xwb. Kuv tsis tau qua rau koj mus coj nws mus ua lag ua luam khwv nyiaj los yug koj li no. Es yog hais tias hnub no nws tsis yuav koj lawm los tej zaum kuv yuav tsis pom qab yuav hais li cas thiab tsis tas li ntawd los kuv yuav tsis pom qab yuav kom no txwv nws tuag nthi yuav kom nws cia rov qab mus yuav koj na. Kuv ua tsis tau li ntawd. Ces tam sim no ces tus yawm txiv hais kiag li no thiab ces o, me yawg ces quaj luag lawv xwb, hais tsis tau ib los li lawm lauj. Tej kwv tej tij lawv los kuj hais tias, koj txhaum los me tub, koj yeej ua tsis yog lawm. Es ua cas twg kom koj coj tus nyab mus khwv nyiaj li no? Koj niam thiab koj txiv nkawd twb hais tias yog koj ntshaw ntshaw poj niam ces yuav tau poj niam lawm ces kav tsij coj los ua teb yug me tub me nyuam ua ib lub neej mus xwb. Los koj pheej hais tias koj yuav mus kawm ntaub kawm ntawv, koj tus poj niam los koj tso tsis tau tseg, koj yuav yuav xwb ib tsam lawv yuav, es koj thiaj ua lub neej zoo li no los mas. Kav liam os, no tsis txim txiaj ces lawv yuav lawm ces cia lawv yuav. Es kav liam na, tis yus lawm, yus yog ib leej txiv yus tsis txawj coj. Thaum no ces tej kwv tej tij lawv sawv daws hais li no rau me yawg ces tus tub ntawd ces tsuas tau lub niag quaj quaj tseg rov qab los mus tsev lawm xwb. Ces tom qab uas nkawd sib nrauj tag nrho ntawd tus Hmoob Mes Kas ntawd thiaj li tau yuav kiag ib tug tsiaj loj coj los tua rau yawm txiv noj thiab muab tau 5,000 dollar rau yawm txiv, ces thiaj li yuav yawm txiv tus ntxhais raws li peb Hmoob kev cai na. Thiaj li muab nkawd coj los khi tes raws li peb Hmoob kev cai, muab nkawd quas los ua txij ua nkawm. Ces thaum no tom qab uas nkawd sib yuav tag ntawd ces tus Hmoob Mes Kas ntawd kuj yuav rov qab mus rau teb chaws Mes Kas thiab. Ces nws nco nco tus nyab ntawd tas zog ces nws thiaj li nrog nrog tus nyab ntawd nyob nyob ces tus nyab ntawd kuj muaj ib qho me nyuam na. Kuj muaj ib qho me nyuam ces nws mam li mus, ces thaum nws mus lawm ces mam muaj tus me nyuam ntawd. Mam li muaj tus me nyuam ntawd ces nws mus txog tim ub nws kuj ho muaj niam loj khov kho thiab. Nws los txog teb chaws no ces nws tsuas los lam hais tias nws yog yawg nrauj ib tom lawm, es nws tsis muaj poj niam lawm no na. Tab sis mas no ib leeg nyob ib sab ntuj ces lawv tsis paub ces luag hais tias tsis muaj ces yus tsuas paub tias luag tsis muaj xwb. Ces nws kuj los muab tau ib tug me nyuam rau tus nyab ntawd thiab ces nws mam mus ces thaum no nws mus txog tim ub nws kuj hu xov tooj los heev heev rau tus nyab ntawd ces nws tus niam loj paub. Nws tus niam loj paub ces tus niam loj mam li hu los rau tus nyab ntawd hais tias, no me niam hluas, ua li cas koj dig muag lawm los cas koj tseem tham kuv tus txiv thiab? Kuv tus txiv no es twb yog kuv tus txiv lawm es kuv yuav tsis pub neb sib tham na. Ces tam sim no tus nyab ntawd mam hais tias, ha, koj hais tias yog koj tus txiv, nws twb yog kuv tus txiv thiab ne, nws twb los yuav kuv nyob rau Nplog teb no. Es ua li cas nws twb tias neb sib nrauj tag lawm no? Ces tus poj niam Hmoob Mes Kas ntawd kuj hais tias, wb tsis tau sib nrauj na, wb lub neej ces tseem khov kho muaj me tub me nyuam coob coob ob peb tug thiab, wb yeej tsis tau sib nrauj. Nws tsuas yog lam dag koj lawm xwb. Es yog hais tias koj muaj no leej twg nyiam koj los koj kav tsij mus, kuv yuav tsis pub kuv tus txiv tham koj no. Ces ua rau nkawd ces muaj teeb meem tas zog. Nkawd ces muaj muaj teeb meem ces nws kuj yug tau ib tug me nyuam ntxhais. Nws kuj yug tau ib tug me nyuam ntxhais ces tus txiv ntawd kuj xa nyiaj los rau nws los kuj xa los tsis cuag ncua lawm thiab, vim rau qhov tias luag muaj txij muaj nkawm khov kho nyob rau sab tid ces luag xa nyiaj los tsuas yog nyiag xa xwb ces nyob nyob xa los zaum puav xwb kuj tsis txaus noj txaus haus li thiab. Mas kuj ua rau nws rov qab nco nco nws tus qub txiv ntawd tas zog li, nws lub siab mas yeej xav hais tias yuav rov qab mus yuav tus qub txiv, tiam sis tus qub txiv ntawd ces nws twb tu siab nrho lawm. Nws twb tu siab nrho lawm, nws twb pais tham tau ib tug poj niam. Nws twb mus tham tau ib tug hluas nkauj yuav los ua nws tus poj niam lawm ces tus poj niam ntawd los ces nws thiaj li coj kiag tus poj niam ntawd los ua teb na. Pom dej dag ces siab nqig lawm, ces nws thiaj li tsis mus kawm ntawv lawm ces nws thiaj coj kiag tus poj niam ntawd los ua teb ces nkawd rau siab ua teb pob kws ces nyab laj ho yuav pob kws nqi siab siab thiab ces nkawd kuj rau rau siab ua pob kws tau tsib rau lub xyoo ntawd. Nkawd kuj yuav kiag tau ib lub tsheb laus laj loj loj. Thaum no nkawd yuav kiag tau lub tsheb ntawd ces nkawd kuj niaj hnub mus ua lag ua luam rau ub rau no lawm xwb es nkawd kuj tsis khwv lawm. Thiab nkawd kuj ho muaj yog peb tug me nyuam lawm thiab ces nws thiaj li ua ib siab tsis nco nws tus niam loj lawm, ho ris siab hlo tsis tso poj niam tham hmoob ua dog ua dig li qub lawm. Ho hais txog ntawm tus niam loj ces tus txiv Hmoob Mes Kas tos los tos tsis tau, ib xyoos dag ib xyoos dhau ib xyoos, xa nyiaj los xa tsis cuag ncua. Ua ua tus me nyuam twb muaj li tsib rau xyoo twb txawj txawj nrog leej txiv tham, txawj txawj hais lus rau leej txiv nco thiab tshua. Ces leej txiv tsuas hais tias hlub tshua tus me nyuam dhau heev lawm es tos tsis tau nws lawm ces ntshe ua ib siab los tos tus me ntxhais mus lawm xwb es tsis tos leej niam lawm. Ces thaum no leej txiv ntawd nws kuj khiav ntaub khiav ntawv tau li ib lub xyoos ntau ntawd thiab. Ces tus me ntxhais ntawd ntaub ntawv thiaj tawm ces tus leej txiv ntawd nws thiaj li tau los tos tus me ntxhais mus nyob tim Meskas lawm. Ho hais txog ntawm tus leej niam ces ntshe ua li tej laus hais os, yus twb ho muaj ib tug lawm thiab ces yus ho mus tham ib tug, ces ntshe lub ntuj saib nws tsis zoo lawm es npam thiab khaum los cas. Tus poj niam ces cia li nyob ua niag neeg uas tsis xam kha muaj nab kha dab tsi li. Tej niag hluas nraug lawv tuaj tham los lawv xav tuaj tham ua si xwb, yog hais tias yuav kom tham pes yuav mus ua luag niam tsev ces luag tsis xav yuav li lawm na. Ces kuj ua li ntawd los rau ob peb xyoos tom qab no, ces nws kuj nyob nyob ua nkauj laug nkauj lej nkauj leem laus tag li ntawd, mas nws yeej kho siab kawg nkaus li. Nws tus me ntxhais los tseem mus tim ub lawm, ho tus txiv los kuj tos tsis tau nws thiab. Txawm mus hnov kiag hais tias tus txiv 30 hnub nram ntej ntawd kuj ho mus ua ib lub neej zoo lawm, muaj tsheb ua lag ua luam nrog luag tej lawm thiab mas ua rau nws mas mob siab kawg nkaus li, tsis pom qab yuav hais li cas li. Es zaj dab neeg ntawm no ces nws kuj yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li os. Kuv lam muab tham coj los tso tseg li no xwb, txawm hais tias raug raug ib txhia niag neeg tso poj niam tham Hmoob Mes Kas los thov nej tsis txhob chim thiab nej tsis txhob cem kuv, vim rau qhov hais tias peb poj niam no ces yog nej tso tham hluas nraug lawm ces peb tham lawv hais lus zoo zoo rau peb ho no peb los ntawm nej ces nej hais lus phem phem rau peb ces peb ua ib siab peb cia muab qhov niag phem ces pov tag nrho rau nej. Ces peb cia tsis hlub tsis tshua nej no peb thiaj li mus yuav Hmoob Mes Kas los yog hais tias mus tham hluas nraug li ntawd na. Yog leej twg tus poj niam uas nej twb yuav tau lawm ces txhob tso tham Hmoob kiag li. Poj niam no tsis zoo li txiv neej, poj niam ces yog hais tias hnub twg poj niam mus lawm ces poj niam yuav tsis rov qab los lawm. Es zaj dab neeg ntawm no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Txawm hais tias kuv piav yog thiab tsis yog los nej xam hais tias nws tsuas yog ib zaj dab neeg tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no xwb. Es qhov tsis txaus ntseeg los nej ho txhob muab ntseeg, qhov ho txaus ntseeg los nej ho mam ntseeg. Es kuv thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.